This week, takhala tikumva za Mr. Denis Kapustin, chigawenga cha ku Russia chimene chaukira ulamuliro wa Vladimir Putin. Iyeyo anabadwira ku Russia, makolo ake anachokera komweko, komano anadzasamukira mdziko la Germany pamene anali wang'ono kwambiri. Denis anakula komanso kuphunzira sukulu yake ku Germany komweko. 2008 anabwerera ku Russia kumene anatsegula kampani yopanga zovala imene imatchedwa kuti White Rex. Mu 2017 anasamukira ku Ukraine kumene akukhalabe kufikira panopa. Pamene anali kumeneko, Denis anayamba ntchito ngati mphunzitsi wa martial arts. Mwachidule ndikuwuzeni kuti iyeyu ndi katswiri wa martial arts kuyambira ali wang'ono. Ndi atafika ku Ukraine anatsegula sukulu imene amaphunzitsa ana masewero amenewa. Vladimir Putin adayambisa nkhondo mu 2022. Iyeyo analowa usilikali kumbali ya Ukraine and he was against Putin's special military operation. Pofika mwezi wa August chaka chatha, Denis pamodzi ndi anzake anakhazikitsa gulu la Chigawenga limene likutchedwa kuti Russia Volunteer Corps. Mamembala ambiri a gulu limeneli ndi nzika za ku Russia zimene zimakhala kunja. Ena mwa mamembala amenewa ndi asilikali ku Ukraine. Cholinga chawo akufuna kuthetsa ulamuliro wa Putin ndipo akumema nzika za ku Russia kuti ziukire boma. Ambiri tamvapo nkhani imeneyi kunena kuti pali asilikali ena amene akukira Putin, amene watu akutsogoledwa ndi Denis Kapustin, chigawenga chimene chinabadwira ku Russia, chinakulira ku Germany, komanso panopa chikukhala ku Ukraine. Palinso gulu lina ngati lomweli limene linayambika ku Ukraine pa 10 Marichi 2022. Freedom of Russia region ndi nzika za ku Russia zimene zimakhala kunja, and their main goal akufuna kuti Vladimir Putin achoke pa mpando. Magulu onsewa akulandira thandizo kuchokera ku Ukraine komanso ku bungwe la NATO. Ndikuwuzeni pano kunena kuti ena mwa mamembala amagulu amenewa ndi asilikali ena ku Russia, asilikali amene anatumizidwa ndi Vladimir Putin kuti apite ku nkhondo kukamenyana ndi Ukraine. Ndi atafika kumeneko anatembenuka ndi kuyambanso kulimbana ndi Putin yemweyo. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti zimene zinatheka bwanji asilikali wa ku Russia kutembenuka ndi kukhala kumbali ya Ukraine. Chomwe chikumachitika nchona kuti asilikali ena a Russia akumati akagwidwa ku nkhondo ngati prisoners of war, Ukraine ikumawatenga ndi kukalowetsa ku magulu amenewa. Timadziwa amene zimakhalira asilikali akagwidwa ku nkhondo amaphedwa, kuzunzidwa ndi kuchitidwa zina zosiyanasiyana. Ndiye Ukraine kumagwiritsa ntchito moyo umenewu. Ikamugwira asilikali ku Russia ikumamutenga ndi kumuwuza kuti you have to choose one, tikuphe kapena uyambe kulimbana ndi Russia. Ndiye asilikali alibe choice, akumasankha kuti ife tilimbana ndi Russia. Ndiye mukudziwa kale kuti Ukraine ikulandira thandizo ambiri kuchokera ku America, France, Britain komanso maiko ambiri abungwe la NATO. Ndiye akumagwiritsa ntchito ndalama zimene zikuwalipira asilikali amenewa kuti azimenyana ndi asilikali anzawo wa Russia. Akawalowetsa magulu amenewa akumawatuma kuti azichitira chiwembu dziko la Russia pamodzi ndi asilikali awo. Dzulo lomweli Denis Kapustin ndi gulu lake anapita kukachitira chiwembu dera la Belgorod limene linachita malire ndi dziko la Ukraine. Zigawenga zimenezi zinapita kumeneko pogwiritsa ntchito magalimoto aku America. Anaponya mabomba m'midzi yosiyanasiyana, nyumba zoposa 50 zaphwasulidwa, azimayi awiri aphedwa, komanso anthu ena oposa 12 avulala. Russia itaona zimenezi inatumiza asilikali amene anafika mwachangu. Atamenyana kwa maola angapo anakwanisa kupha zigawenga 73 ndipo zina zinabwerera kuthawira ku Ukraine.
asilikali a Russia amenewa amagwisa ntchito ndege za nkhondo, ma fighter jet, ngakhalenso ma missile ndi zinthu zina zambiri zimene amagwisa ntchito zamphamvu. Ndiye anakwanisa kugonjetsa zigawenga zimenezi, anaphanso ena okwana 73. Ambiri mwa zigawenga zophedwazo ndi nzika za ku Ukraine, komanso magalimoto amene zigawenga zinagwisa ntchito pa chiwembucho ndi ochokera ku America. Ngakhale Ukraine ikukana kuti sakukhuzidwa pa chiwembuchi, pali umboni okwanira onena kuti zigawenga zimenezi zikulandira thandizo kuchokera ku NATO. Nawonso a Ukraine ndi amene akumawabisa anthu amenewa, kumawapasa malo ogona, kumawunikira kuti muyende motere. Chifukwa mukudziwa kuti chigawenga sichingabwere kumalawi kuno, ndikumakwanisa kumapita ku Zambia kumakachita chiwembu popanda kugwirizana ndi asilikali a Malawi Army. Zimene sizingatheke. Ndi apapa asilikali a Ukraine ndi amene akumawapasa njira zigawenga zimene zikumazipasa njira kuti tayendani motere muduse maboda mwathumu mukachite chiwembu Belgorod imene ili kumalire ndi dziko la Ukraine. Akuluakulu a dziko la Russia alonjeza kuti abwezera chipongwe chimenechi m'masiku akubwera kutsogoloko. Nayenso Denis Kapustin wanenesa kuti sasiya kuchitira chiwembu dziko la Russia kufikira Vladimir Putin atachotsedwa pa mpando. Kumayambiriro a mwezi uno wa Meyi, mizinga iwiri yopsa inaponyedwa ku nyumba ya Vladimir Putin ku Kremlin. Komabe anti-missile inakwanisa kuphwesa mphamvu za mabomba amenewa asanaphulike. Amene anatumiza mabomba amene aja sikuti anali asilikali a Ukraine, koma magulu ake anali omwewa amene ndikunena pano. Mmene ndakuzerani kale kunena kuti magulu amenewa mukupezekanso asilikali a Russia amene anagwidwa ku nkhondo ngati prisoners of war. Ena mwa iwo ndi akatswiri amene akudziwa chinsinsi cha security ya ku nyumba ya Putin. Ichitu ndi chifukwa chake Ukraine ikugwisa ntchito ena mwa asilikali amenewa, akumawatuma kuti ayesere kupha President Putin kugwisa ntchito bomba. Taonapo asilikali ambiri akugwisidwa ntchito kuti aphe ma president awo. Thomas Sankara wa ku Burkina Faso anaphedwa ndi komredi wake, ndamana mupha kumudwadwa mapisi ndikamutaya kosadziwika. Tinaonanso Laurent Kabila anaphedwa ndi komredi wake. Robert Mugabe anachotsedwa pa mpando ndi komredi wake Nangagwa. Kumalawi kuno ndazionanso Chief Justice Andrew Nyirenda anachotsedwa pa mpando Peter Mutharika amene anamuyikapo yekha. Apanso tikuona asilikali a Putin amene atumizidwa ku nkhondo akuyesera kupha Putin, kuponya bomba missile ndi chonga choti aphe president ameneyi. Zonsezi siakufuna yayi, koma kwasidwa ndalama ndi NATO akuchita kutumidwa ndi Ukraine kuti achite zimenezi. They don't have a choice. Akuyenera kusankha pakati pa imfa ndi moyo. Ndakumana akagwira choncho akumauza kuti musankhe kuti muphe Putin, mulimbane ndi Putin ndi kuti tikuchoseni moyo wanu. Komanso tikupaseni ndalama zochuluka. Ndiwo aja kumasankha kutenga ndalama zochuluka kukhala ku Ukraine, kulowa usilikali wa ku Ukraine, komanso kuyamba kulimbana ndi Vladimir Putin. Ndiye ena mwa asilikali amene ndi akatswiri amene akudziwa chinsinsi chilichonse chimene security ya ku Kremlin kumene kumakhala Putin. Ndiye ndi amene anaponya mizinga imeneyo ndi chonga chofuna kumupha. Komabe inu mukudziwa kuti zimenezi sikuti zingachitike mophweka. Nyumba ya Vladimir Putin ndi imodzi mwa nyumba zotetezedwa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndiye bomba limene litaponyedwa, anti-missile system inakwanisa kuphwesa lisanaphulike. Komanso munthawi imene zimachitika zimenezi, Vladimir Putin kunalibe, anali kudera lina kumene amagwira ntchito za boma. Mmene ndakuzirani kale kunena kuti zigawenga zimenezi zikungogwisidwa ntchito ndi maiko ena. Amene akuwatuma ndi bungwe la NATO, America, Britain komanso Ukraine. Intelligence support yawo ikumachokera kumeneko, komanso mabomba opulisira malo achitetezo ngati amenewa akumapasidwa ndi NATO. Izi zigawengazi zilibe kuthekera, sizingakwanise kuphulisa nyumba ya Putin pawokha, sizingatheke. Iwowa akumachita kuunikiridwa ndi bungwe la NATO komanso akuluakulu aku America ndi amene akumawuza kuti okay, it's like a false flag. Akumawuza kuti tekeze kuti Putin yakanapulisidwa adi kuti tekezana nyumba muja ndiye missile jadi sinatheke kupeza kuti
mabomba ajaphulika adi awiri aja, nyumba ijaphulika Putin wamwalira. Chimene chikanachitika chona kuti anthu amene wazigawenga za ku Russia zikanena kuti ife ndameta pa Putin. Nde sikuti akanakhala iwo weya, akanakhala America kapena NATO kuti apha Putin. Koma akananamizira iwowa kuna kuti ifeyo ngati zigawenga, ine ngati Dennis Capstone ndamene ndapha Vladimir Putin. America ija kanakhala kumbuyo kwawo. Ndiye kumagwisa ntchito anyamata amenewa ndiyo ngati ayesere kupha Vladimir Putin. Kwabe mukudziwa zoti Putin is the most heavily guarded president in the world. Sizophweka kuti angaphedwe. So as of now, Vladimir Putin wayambaso kulimbana ndi Dennis Capstone. Asilikali ake amba kumusakasaka ameneyi, amba kumuunika ndipo angangompeza kuti amakhala apa ndi kuti bomba libwera limphulisa mkulu ameneyi. Posachita bomba timva zina taonapo mkulu wa asilikali ankhondo kumene kuja ku Ukraine, tikune apa na uchipata wavula kwambiri. Pano pazikumveka kuti yeye sangagwiritse ntchito ina iliyonse, akuyenda kupanga retire potengera ndi mmene moyo wake uliri, wavula mutu ndi zina zotero. Zimenezo limpekesera zimene zikumveka pakali pano, koma mukudziwa kuti Ukraine simanena kuda kuti anthu athu avula motere kapena aphedwa motere. Koma nkhaniyo ndoyena kuti mkulu wa asilikali ankhondo ku Ukraine wavulazidwa ndi asilikali a Russia. Uyunso Dennis Capstone wayamba kusakidwa, wayamba kuunikidwa, ndipo posachita bomba nayenso aphedwa.